Cuando tu gato te acicala o permite que lo acicales, está fortaleciendo el vínculo y expresando cariño. El acicalamiento mutuo es una muestra de confianza y aprecio en la sociedad felina. Si tu gato permite que lo acaricies y lo toques sin mostrar señales de incomodidad, es un indicio de que se siente cómodo contigo. Los gatos felices disfrutan de las caricias y el contacto físico. Los gatos felices suelen mostrar un comportamiento juguetón. Jugar es una forma de liberar energía y entretenerse, y si tu gato juega contigo o sus juguetes de manera activa, es un signo de satisfacción. Recuerda que,